أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sireti konusunu işliyoruz. Bazı gazvelerden, sarayelerden bahsedeceğim, seriyelerden. Tarihte Umar bin Hattab seriyesi adı altında bir seriye vuku buldu. Bu 7 Şaban Hicri senesinde oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Havazin kabilesine doğru Hazreti Ömer bin Hattab'ı yolladı. Onlar Medine'den aşağı 333 kilometre uzaklıktaydı, mil uzaklıktaydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'i 30 kişiyle yolladı. Bunun sebebi şuydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bu kabile tarafından İslam aleyhinde haberler gönderiliyordu. Hazreti Ömer'le bir Banu Hilal'ın bir kişisi vardı. Torva kabilesinin bundan haberi alınca onlara kaçtılar. Tepelere çıktılar. Hazreti Ömer orada kimseyi bulamadı. Tepelerde onları buldu. Onların malını, davarlarını el koydu. Onlar yaramaz kimselerdi. Bundan dolayı bunu yaptı. Bundan sonra Hazreti Ömer bu eşyalarla beraber Medine'ye doğru gitti. Bu nazar makamına vardığında Banu Hilal'ın kişi dedi, şöyle dedi, sen başka bir gruba saldırmak ister misin? Onlar buraya geldiler yakın bir yerde kendi bölgesindeki kıtlıktan dolayı. Bunun üzerine Hazreti Ömer, Hazreti Resulullah aleyhi ve sellem bana bunu emretmedi. O bana sana torba makamına gönderdi. Ve Hazreti Ömer böylece Medine'ye geri döndü. İşte çünkü yaramaz olanlar onlardı o. İşte İslam'ın mal, mülk elde etmek için saldırdığı konusunda suçlamada böylece yanlış ispatlanmış oluyor, kanıtlanmış oluyor. Başka bir seriye Beşir bin Sa'd Banu Murre'ye doğru yaptığı bir şeydir. Beşir bin Sa'd'ın önderliğinde yapıldı. Bu Numan'ın kunyetidir. Sa'd bin Salba bunun babasıdır. Kabila Hazreç'dandır bu
sahabi Beşir bin Sad cahiliye döneminde bile yazmayı biliyordu. O zaman Arap'ta hemen hemen yazan kimse bulunmuyordu. Çok zordu birisinin bulunması. Ukba Saniye da bu biat etti. Burada 70 Ansar biat etmişti. Badr, Uhud ve Handak gibi gazvelere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beraber katıldı. Hazreti Beşir bin Sad Ansar'ın Hazreti Hazreti Ebu Bekir'in ehli üzerinde Sekife bin Sa'da da biat eden ilk kişiydi Ansarlardan. Ene Tamar da şehit edildi. Ene Tamar Kufe yakın bir yerdir. Müslümanlar Hazreti Ömer zamanında burayı fethettiler. Bu seriyenin ayrıntıları şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Beşir bin Sa'd'ı 30 ashab ile Banu Murra'ya doğru gönderdi. Fadak işte Medine'den 6 gecelik mesafesindedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu seriyelere birilerini gönderiyordu. Çünkü o haberler geliyordu İslam'a karşı birinin çalıştığına dair. Yolda çobanlarla karşılaştı ve Banu Murra hakkında bilgi aldı. Orada onlar Banu Murra'nın keçilerini gördüler ve onları gördü. O yanına alıp götürdüler. Banu Murra ashab-ı kiram'a saldırdı ve bütün gece onlar ashabı üzerine ok attılar. Hatta Müslümanların oklar attı, oklar bitti. Müslüman ve sahabeler şehit oldu. Hazreti Beşir de bayağı yaralandı. Onun dizi çok yaralandı. Banu Murra onun öldüğünü zannetti ve kendi diğer ashabı şehit ettiler ve hayvanlarını geri götürdüler. Hazreti Beşir sonra oradan Fedik'e gitti. Orada Yahudilerin yanında kaldı. Biraz iyileştiğinde Medine'ye geri geldi. Başka bir seri Galib bin Abdullah'ın seriyesidir. Hicri'de Ramazan ayında oldu bu seriye. Galib bin Abdullah Avesi Hicaz ehlindendi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinden önce bunu casus olarak Mekke'ye yollamıştı. Bu Kadisiye Savaşı'nda da bu katıldı. İbn-i Sa'd'in yazdığına göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Galib'i bunu Mughal ve bunu Abd bin Salba tarafına gönderdi. Onlar Heyfa dediler. Bu Necde yakın Medine'den 96 mil uzaklıktadır. O kabileler Müslümanlar arasında propaganda yapıyorlardı. İbn-i Haşam bu seriyenin Banu Murra'ya doğru olduğunu söylüyor. İmam Buhari de o şöyle bir başlık atmıştır Buhari'sinde. Peygamber
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Cuhana'ya doğru Usama'yı göndermesi. Bundan anlaşıldığına göre bu seriyenin amirinin Usama bin Zeyd olduğu anlaşılıyor. Ama Şari Buhari diyor ki Usama bin Zeyd'in bu kelimeleri onun leşkerin amiri olduğunun delili değildir. Bundan dolayı ehl-i magazinin dedikleri daha doğrudur. Yani bu seriyenin amiri Galib bin Abdullah idi. Kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 130 ashabıyla beraber Hazreti Galib'i gönderdi. Hazreti Yasar da oradaydı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in özgür bıraktığı köleydi bu. Müslümanlar oraya vardılar. Oradan karşına birisi konduysa onu öldürdüler ve onların mal mülkünü Medine getirdiler. İşte bu seriyede Hazreti Usama bir kişini öldürdü ve o la ilahe illallah dediği halde öldürmüştü. Buhari'de şöyle rivayet var. Usama bin Zeyd şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Khurka kabile tarafına bizi gönderdi. Biz onlara yenilgi uğrattık. Biz onlardan birisinin peşine düştük. Onu yakaladığımızda o la ilahe illallah dedi. Ama benim bir arkadaşım benimle beraber takip ediyordu. O durdu o la ilahe illallah duyunca ama ben yeniden onu öldürdüm. Biz geri Medine'ye geldik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi duyduğunda bana dedi Usama o la ilahe illallah demişine rağmen mi sen onu öldürdün? Ben Allah'ın Resulü işte savunmak için bu bahaneydi bu la ilahe illallah demesi. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kelimelerini o kadar çok tekrarladı ki keşke ben bugünden önce Müslüman olmamış olsaydım diye temenni ettim. Müslüm'ün rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen onun kalbini mi yaradın? Sen onun kalbini mi yaramıştın? Sen ve böylelikle mi sen onun bu sözler kelime kalbin mi söyleyip söylemediğini mi öğrendin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimeler o kadar tekrarladı ki ben keşke bundan önce Müslüman olmamış olsaydım. İşte bu devirdeki mollalar Ahmedilerin kalplerini sanki açarak bakmışlar diye iddia ediyorlar. Allah onların yakalanmasına sağlasın. Onlar Ahmediler çok acı çektiriyorlar. Bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun ailesine yani öldüren kişinin ailesine diyet ödedi bir rivayete göre. Ama Resulullah dedi ki çünkü o şüphesiz önce savaşıyordu ama sonra la ilahe illallah dedi onun için onun diyeti ödenecek. Ve onun malını da geri ödedi o alınan malını da. Hazreti Müslim şöyle diyor bu konu anlatırken. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman emir veriyordu. Ve şeriatin zahirine göre davranmalıyız. Bir keresinde ashab bir savaşa gitmişlerdi. Yolda bir kişiyle rastladılar. O bir Müslüman tek başına bulunca onu öldürüyordu. Hazreti Osama bin Zeyd onu yakaladı ve onu öldürmek için kılıcını
salladı. O yakalandığında la ilahe illallah dedi. Ve bu Müslüman olmak istediğini böylece göstermiş oldu. Hazreti Osama buna rağmen onu öldürdü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi duyduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Osman'ı çağırdı ve dedi ki sen buna rağmen o la ilahe demişsin, rağmen beni öldürdün. O dedi ki evet, bunun üzerine la ilahe illallah senin karşına çıkıp şahitlik edeceğinde sen kıyamet gününde ne yapacaksın? Ben önce de söylediğim gibi Pakistan'daki mollalar ve onlara tabi olanlar onları Ahmedilerin öldürülmesini istiyorlar, fetvalar veriyorlar, öldürüyorlar. Acaba onlar bunu okumuyorlar mı? Allah-u Teala bunları da bir gün yakalayacaktır. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle buyuruyor. İşte Allah tarafından o la ilahe dediği halde sen niye onu öldürdün diye soru sorulacaktır. O katildi, Müslümanlar öldürüyordu ama tövbe etmişti. Hazreti Osama ya Resulallah o korkudan dolayı iman gösteriyordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen onun kalbini mi yaralayıp gördün? Ve sık sık öyle dedi. Tekrarlayarak dedi. Onun la ilahe illallah senin karşına kıyamet gününde çıktığında sen nasıl cevap vereceksin? Bunun üzerine Hazreti Osama diyor ki ben çok o gün keşke ben bugünden önce Müslüman olmamış olsaydım diye temenni ettim. Bir başka bir şey Yemen bir Cebara doğru oldu. Yemen ve Cebar Hayber'a yakın bir yerde Banu Osman'ın bölgesidir. 7 Hicri'de bu oldu. Gatfan'ın bir grubunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem toplandığını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber aldı. Bunu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer'le bu konuyu danıştı. Onlar Hazreti Beşir bin Sad'ın gönderilmesini görüşünü bildirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beşir bin Sad'ı çağırdı ve onunla beraber 300 kişiyi yolladı. O ashabı bütün gece yürürlerdi, gündüz vakti saklanırdı. En sonunda Cebar makamına vardılar. Onlar orada hayvanlarını ötülatıyorlardı. Gidip Gatfan kabilesine haber verdiler. Onlar oradan kaçtılar. Sadece 2 kişi yakalandı. Onların malları da ele geçirildi. Ve o 2 esirle beraber Medine'ye geldiler. Onlar orada Müslüman oldular o esirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları serbest bıraktı ve gitmelerine izin verdi. Bu gazvenin bunun ayrıntıda şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zulkada 7 Hicri'de Umretul Kaza için geçti. Bu geçen sene Müslümanlar Mekkeliler izin vermemişlerdi. Umre yapmasına ve Müslümanlar Hudeybiye'den geri gitmişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun kazası için yani umreyi geri Gazvatul Kaza, Umratul Kaziya, Umra Sula bunun farklı adlardır bu umrenin. Gazvat Amn da deniliyor buna.
Umratul Kasas deniliyor. Çünkü Mekke'dekiler, müşrikler Zulkada'da hürmet ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umre etmekten men etmişlerdi. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yerine gitmişti. O umrenin yerine yeni umre için. Resulullah Zulkada 7 Hicri'de Mescid-i Haram'a girdi. Bunun üzerine ayet indi. Hazreti Abbas diyor. Aşşarul haramu bişşaril harame, yani bu hürmetli ayın yerinde hürmetli ay vardır ve her hürmetli şey için Allah-u Teala bir karşılık vardır bunun. İbn-i Sa'd'a göre Rom Gafari'yi yerine bıraktı ve umreye gitti. Peygamber Efendimiz bu umrede 2000 ashabın yanındaydı. Kurban vaktinde dedi ki kim Hudeybiye vaktinde var idiyse onlardan her birisi buna katılsın. Bunun için o Hudeybiye gelenlerden her birisi ona katılmıştı. Resulullah'la beraberdi. Sadece Hayber'de şehit olanlar hariç. Resulullah'ın yanında 60 deve vardı. Kurban devesi vardı. Resulullah onları kurban etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber'in Zulhuleyfe vardığında bu Medine'den 6-7 mil uzaklıkta bir yerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan 100 binlikçiyi gönderdi ve o bir tedbir olarak kendisinden önce gönderdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı silahlar da onlara verdi. Ve Beşir bin Sa'd başlarına tayin ettiler. Beşir bin Sa'd'ı başlarına tayin etti reis olarak. Yani bu birisi sorabilir ki sözleşme olmasına rağmen niye silahlar yanına aldılar? Bu soru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruldu. Dedi ki biz bu silahlarla oraya gitmeyeceğiz ama herhangi bir bize saldırı yapıldığı takdirde bu insanlar başka bir yerde duracaklar ve bize yardımcı olabilecekler. Muhammed bin Müslüman yoldayken Kureyşli bazı kimselerle gördü ve onlara Resulullah'ın geleceğini söyledi. Onlar gidip söylediklerinde o insanlar kendi kabilesi söyleyince onlar biraz korktular. Mekke'deki kafirler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in silahlarla ve geleceklerini duyunca çok korktular. Onlar Mikriz ve Gen onların temsilcisi olarak Resulullah'a geldi. Biz sizi her zaman dedi, biz sizi hiçbir zaman sözünü bozan olarak görmedik. Ama bu nedir dedi. Bunun üzerine Resulullah dedi ki biz Mekke'ye silahsız geleceğiz. Bu silahlar oraya girmeyecek. Bunun üzerine onlar mutmain oldular. Ve dedi ki biz size hep hayır ve vefa örneği olarak gördük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birkaç ashabı silahların yanına bıraktı ve sözleşmeye uygun olarak kılıç yanına alarak
Ömre için gitti तलबीह करते हुए हरम की तरफ बढ़े कुर्बानी के जानवरों को जितवा की ve जो मस्जिद हराम से जिस kendi devesi Kosva'ya binmişti. अपनी ऊँटनी Mekke'ye girdi. आप हजून की तरफ से मक्के में दाखिल हुए हजून वादी मुहस्सब की तरफ एक पहाड़ है जो बैत Hazreti Enes diyor ki फासले पर है Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem से रिवायत है Umratul Kaza vaktinde Mekke'ye girdi. Ve Hazreti Abdullah bin Rava दाखिल हुए onun önündeydi. और हजरत अब्दुल्ला Ve şöyle diyordu o. Ey kafirlerin evladı. और वो कह रहे थे Peygamber Efendimizin yolunu bırakın. वसल्लम का रास्ता छोड़ दो आज हम तुम्हें मारेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसी मार जो खोपड़ी को उसकी जगह से हटा देगी Hazreti Ömer İbn-i Rivaha şöyle dedi. हजरत उमर ने उनसे कहा Peygamber कि ए इब्न Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin वसल्लम के सामने onunda ve Allah'ın hariminde ne diyorsun? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए उमर इसे छोड़ दो Resulullah dedi ki bırak bunu bu oklardan daha ziyade etkileyicidir. एक रिवायत में ये है कि जब हजरत उमर Başka bir rivayete göre Hazreti Ömer onu men ettiğinde Resulullah Aleyhisselam dedi ki ey Ömer ben onun ne dediğini duyuyorum. इस पर हजरत उमर खामोश हो गए Bunun da Resulullah Aleyhisselam Hazreti Abdullah bin Rivaha dedi sen şöyle söyle. से फरमाया तुम ये कहो जो पढ़ रहे हो तुम La ilahe illallah. ये ना कहो ये कहो कि ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु नसरा अब्दहु Sen şöyle söyle. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. O kuluna yardımcı oldu. Ve ordusuna destek oldu. Ve bütün grupları yenilgi öğretti. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anh da kendi ifadeleriyle bunu anlatmıştır. O şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya vardığında sözleşmeye göre bütün silahlarını oraya bıraktı. Ve ashab-ı kiram ile beraber sözleşme uygun olarak kınlarına, kılıçlarını koyarak harme girdi. Şimdi bu senelerce sonra muhacirlerin Mekke'ye girmesi, harme girmesi az bir şey değildi. Onları o yapılan zulümleri hatırlayarak onları içi kan anlıyordu. Ve diğer taraftan o böyle bir tevaf nasip oldukları için çok sevinçliydiler. Mekkeliler tepelerden Müslümanlar görmekteydi. मुसलमानों को दिल चाहता था कि आज Müslümanlar जाहिर कर दें onları ने उन्हें फिर मक्के में istiyordu ki biz onlara o ne kadar mutlu olduğunu, sevinçli olduğunu göstermek istiyorlardı. Nitekim Abdullah bin Rabah bazı şiirler söyledi. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu durdurdu ve dedi ki sen şunu söyle yani Allah'tan başka ilah yoktur. Allah-u Teala bize yardımcı oldu ve düşmanların bütün gruplarını yenilgiye uğrattı. Hazreti İbni Ebi Yofa şöyle diyor. Hazreti Ömer, Hazreti Resulullah Ömer'e gittiğinde orada ashab-ı kiram Resulullah'ı koruyordu. Resulullah Mekke'ye girdiğinde bazı kafirler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan kinlerinden dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı tuhaf ederken görmek istemediler kendi o kinlerinden dolayı ve tepelere çıktılar. Ama bazıları orada duran bazı kafirler vardı. Dediler ki bunlar ne tevaf edecekler? Bunları Medine'deki açlık ve hastalıklar bunlar çok zayıflattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim gücünü kafirlerin karşısında gösterirse Allah ona rahmet eylesin.
Bunun üzerine Buhari'nin rivayeti şöyledir. Hazreti İbn Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı oraya geldiği müşrikler şöyle dedi. Bize gelenler Medine'nin açlıktan dolayı zayıftırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama dedi ki siz koşalar 3 tane tavaf yapın. 3 kere dolaşın koşarak. Hazreti İbn Abbas diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Safa ve Merve arasında koşarak onu o sayı tamamladı ki kafirlere gücünü göstersin. Başka bir rivayete göre o kendi binekle beraber Safa ve Merve arasında gidip gelmişti. Resulullah aleyhi ve sellem ve Müslümanlar Merve'ye yakın kurbanlarını kestiler. Sonra Ziyaci makamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o silahların yanında duran silahlarında nöbet tutanlar yerine başkaları gönderdi ve onlar çağırdı ki onlar kurbanlarını kessinler. Orada Hazreti Memuna ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Memuna bint Haris ile evlendi. Hazreti Memuna Hazreti Ümmü Fazıl kardeşi Ümmü Fazıl'e ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcasının hanımıydı Hazreti Abbas'ın. Hazreti Abbas onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le evlendirdi ve Hazreti Memuna'nın mehri 400 dirhem idi. Hazreti Abbas'ın Hazreti Müslim diyor ki Hazreti Abbas onu evlendirdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yani Hazreti Abbas istediği evlenmesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabul etti bu evliliği. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 2 gün orada kaldı. 3. günde Huyat bin Uzza başka bir rivayete göre onların bu adam veya onların o temsilcileri Hazreti Ali'ye geldi. Bunun ki sizin müddetiniz tamamlandı. Şimdi gidin. Bunun da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki biraz biz kalsak daha ben evleneceğim ve siz de davet edeceğim. Bunun ona dediler ki yok bize senin daveti lazım değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bununla bir kölesini Memuna'nın yanına bıraktı ve kendisi gitti ve sonra yolda onlar buluştular. Memuna'nın adı Barra idi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Memuna ismini verdi. Hazreti Memuna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en son evlenen hanımdır. Hazreti Müslim radıyallahu anh şöyle diyor. 4. gün Mekke'dekiler sözleşmeye göre buradan çıkın dediler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün ashaba çıkmalarına emretti. Ve bu sözleşmeye uyarak yeni evlendiği Memuna'yı da arkaya bıraktı ve kendisi gitti ki Memuna arkadan gelir. Sonra ve o da Memuna da sonra da gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le buluştu.
Hazreti Memune o evlendiği yeri çok seviyordu. Bundan dolayı o vasiyet etmişti ki ben öldüğümde beni aynen böyle yere, evlendiği yere defnedin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına o gün çıktım gün. İlahi takdir ki hac için Mekke'ye geldi. Orada hastalandı. Ve dedi ki beni Mekke dışına çıkarın. Ve Resulullah, çünkü Resulullah bana demişti ki senin vefatın Mekke'de olmayacak. Nitekim Mekke dışında onu çıkardılar. Ve sarf yerine vardığında Hazreti Memuna radıyallahu anh vefat etti. Nitekim onun vasiyetine göre aynen orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le evlendiği yerde onu defnedildi. O zaman 81 yaşındaydı. Bu yolculuk esnasında Hazreti Bara şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıksın Hazreti Hamza'nın kızı Resulullah sallallahu arkasından geldi. Ey benim amcam, ey benim amcam dedi. Hazreti Ali onu aldı. Onu ve Hazreti Fatıma dedi ki bu kızın amca kızınızı alın. Hazreti Cafer de bu konuda biraz tartıştılar. Resulullah Hazreti Ali dedi ki bu benim amcamın kızı olduğu için ben o aldı. Hazreti Cafer dedi hayır bu benim amcamın kızıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona teyzesini verdi. Dedi ki teyze anne yerindedir. Anne yerindedir. Hazreti Ali'ye dedi ki sen bendensin, ben sendenim. Ve Hazreti Cafer'e sen şekil ve ahlakta bana benziyorsun. Hazreti Ali dedi ki siz Hazreti Hamza'nın kızla evlenmeyeceksin. Resulullah dedi ki o benim anne kardeşimin kızıdır. Onun için böyle bir şey olamaz. Başka bir Aksam bin Abi Oca seriyesi vardır. Bu Zulhacca 7 Hicri'de oldu. O Banu Sülaym'e Hazreti Akrem'e gönderdi. Banu Sülaym'in bir casusu gidip milletin haberdar etti. Onlar büyük bir ordu topladılar. Onlar Hazreti Akrem oraya vardığında Banu Sülaym savaşmaya hazırdılar. Bunu Hazreti Akrem onlara İslam'a çağırdığında ok attılar. Onlara destek geldi. Daha destek geldi. Müslümanlar çembere aldılar. Abluka'ya aldılar. Müslümanların çoğu şehit oldu. Hazreti Akrem da çok yaralandı. Yere düştü. Ve sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vardılar. Başka bir seriye Galib bin Abdullah'dır. Safar 8 Hicri'de Banu Mulabbe'ye gönderdi onu. Onlar 280 mil uzaklıktaydı. Banu Kudayd yakın bir pınardır. Peygamber başka bir rivayete göre 15 kişiyle gönderdi. Cundub bin Mekki diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Galip bin Abdullah ile bir seriye gönderdi. Ben de onunla beraberdim. Biz yola çıktık. Biz Kuday'da vardığımızda Haris bin Leysi ile karşılaştık. Ben İslam kabul etmeye çıktım ve Peygamber Efendimiz'e gitmek istiyorum. Biz dedi ki siz İslam için erken çıktıysan bir gece ve bir günün senin için bir zarar değildi. Yani biz seni tutuklayacağız ve götüreceğiz. Ve Said bin Manere onun üzerine bekçiler baktılar. O bir sahabi diyor ki ben casus için yola çıktım. Birisi beni gördü muhaliflerden. O benim bir okla vurdu ve sonra ikinci okla ne vuruldu. Sonra onlara biz muhaliflere saldırdık ve onları savaşçıları öldürdük. Büyük bir orduyla ona çıktılar. Onlardan birisi biz diyor onlara karşı koymaya gücümüz yoktu. İbni Barsa ve onun düşman ona yanındakini de aldık yanımıza. Oraya Allah-u Teala oradaki vadi ve seyirle geldi ve onların düşmanı hiçbir şey halbuki orada hiçbir bulut falan yoktu ve o seyirden dolayı o düşman hiç bize yaklaşamadı. Biz hız bir şekilde ilerledik. Düşman geride kaldı. Bizi yakalayamadı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e vardık. Bunlar işte devam edecektir. Bu siret olayları. Pakistan'daki Ahmediler için dua için diyeceğim. Pakistan'daki Ahmediler de kendilerine çok dua etsinler. Ben size önce de anlattığım gibi işte dualara yönelin. 200 kere Subhanallah ve abdine Subhanallah'ım Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed 200 kere okuyun demiştim. Ne kadar mümkünse buna yönelin. Eğer biz dua hakkıyla edersek, duaya yönelirsek Allah-u Teala mutlaka bize başarı gösterecektir. Ne kadar dua edilmesi gerekiyorsa o kadar dua edilmedi. Bazı kimseler bana yazıyorlar ki sadece duayla ne olacak? Başka şeyler de yapmamız lazım. Ben önce de söylediğim gibi bizim İslam'ımız duadır. Başka biz ne yapabiliriz? Bu konuda Mesih Aleyhisselam'ın buyruklarını size söylemişim. Bu duayla bir şey olmaz diye düşünmek çok yanlış bir düşüncedir. İşte bizim başarıya ulaştıracak olan dualardır. Allah-u Teala hepimizi buna muvaffak kılsın. Biz dua hakkını ödeyenlerden olalım. Eğer biz sadece duayla hiçbir şey olmayacak desek o zaman bu yanlış bir şikayettir. Bugün Karachi'de
o Mollalar de teröristler onları İslam adına kullanarak bir Ahmadi caminin Karachi'de saldırdılar. Bir Ahmadi şehit oldu. İnnallâhu ve innallâhu raciun. Daha ayrıntılar elimize geçmedi. Ayrıntılar elimize geçince anlatacağım. Allah Teala bu zalimleri yakalasın. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله